Буталып та китте кыйблаларым, кояш калкты, ана ай булып. Бушанып та калган асылымда үкһезлегем йөрү зыл улып. Арынырга ине был хәлдәрдән, котылырга микән барынан, кемдер берәү ымлап өндәшкәндәй кул булганы моңдар ярынан. Сәхнәләрдән аккан якты йырдар, әрнүҙәрҙе бәреп сығара. Туҡталҡаһын таба алмаған йәнем яҡтылыҡҡа атын туғара. Сат йәбешәм ошо миҙгелемә кеше иткән мәлем шул микән? Сыуалып та киткән һуҡмағымды асылыма илткән юл микән? Замананың еле китһә әгәр, булмышымды ергә тигерләп, киләм бында йәшкә ҡойонорға, үҙ-үҙемде киләм мин эҙләп. О, театр! И зиннәтле һарай, ғибәҙәттәр ҡыла кешеләр. Юҡ мин генә түгел бында килеп, йылынып та ҡайтҡан ишеләр. О, театр! Мең ҡөҙрәтле һөнәр, һәр бер һүҙгә, өнгә йән өрә. Артистарҙың йөрәк һүҙе гүя сафландыра беҙҙе, өшкөрә. О, күктәрем! Биргәнһең бит беҙгә, ерҙә таҙарыныр саф ҡибла. Өмөт көткәндәргә яҡты сыраҡ был донъяла һәр саҡ табыла.